¿Sabías que el chipilín cuenta con propiedades antirreumáticas que ayudan a tratar el dolor y la inflamación? Ayuda al tratamiento de trastornos del sueño como el insomnio y también combate el estrés. Y es un purgante natural que ayuda a expulsar parásitos intestinales. Sus hojas son ricas en calcio, hierro y vitaminas del complejo B, según la página cocinafacil.com.mx. Se puede preparar en sopa, mezclaros con frijolitos negros o en tamalitos. Regularmente las abejas buscan las flores de chipilín para aprovechar el polen.